Моң шишмәһе һандуғастай йырсы ла һин, һығылма бил тал сыбыҡтай нәфис тә һин. Аллы-гөллө гөл сәскәләй назлы ла һин, эй илһамлы, эй хөрмәтле башҡорт теле. Күгәреп ятҡан Уралыңдай бай, йомарт һин, серле ҡамыш ҡурайыңдай ҡарт, олпат һин. Күпте күргән сәсәнеңдәй йөр зирәк һин, эй һөйөклө, эй ҡәҙерле башҡорт теле. Диңгеҙҙәргә тиңләмәйем, тәрәнһең һин, айға, көнгә тиңләмәйем, гүзәлһең һин. Ҡаяларға тиңләмәйем, бөйөксөң һин, эй хикмәтле, мәрхәмәтле башҡорт теле. Күп быуаттар һин йырланың ҡурай моңон, күп быуаттар һин йырланың яугир юлын. Инде азат, шат, йырлайһың еңеү йырын, эй бәхетле, эй ҡәҙерле башҡорт теле. Иң тәү миңә һин күрһәттең дуҫлыҡ юлын, минең өсөн һин бит йәшәү, бәхет үҙең. Мәңге йәшә, эй һөйөклө башҡорт теле, атам теле, әсәм теле, минең телем.